Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat sehat, ketemu lagi dengan saya Bunda Mia di channel Tips Bunda Mia. Baik sahabat sehat, di video kali ini Bunda akan membagikan tips cara mengatasi, tips cara juga ya, atau video cara mengatasi sesak napas ya. Tanpa basa-basi, Bunda akan langsung bagikan obatnya. Jangan kemana-mana, jangan lupa di like dulu, di subscribe, dan di share apabila memang video Bunda bermanfaat untuk sahabat sehat. Ini dia videonya. Daun sirih merah. Seperti kita tahu, daun sirih merah ini banyak sekali dimanfaatkan untuk kesehatan apa saja, dan bisa dimanfaatkan untuk obat apa saja. Nanti akan Bunda jelaskan satu persatu untuk kalian semua. Jangan lupa untuk like, subscribe, dan share ya videonya. Oke, kita akan petik dulu beberapa. Untuk di sini Bunda akan gunakan untuk sebagai obat batuk ya. Oke, aduh ada guguk nih. Maklum ini di rumah orang ya, jadi guguknya marah kayaknya. Oke, kita petik. Bunda petik 5 aja ya. Oke guys, kita akan mengobati batuk dan napas yang cepat terengah-engah gitu kan. Untuk kalian yang punya masalah napas, bisa dimanfaatkan nih yang namanya sirih merah ini. Oke, baik sahabat sehat, di sini Bunda sudah siapkan 5 lembar saja karena daunnya kebetulan gede-gede ya. Tadi lebar-lebar, jadi Bunda hanya menggunakan 5 lembar ditambah 1,5 gelas air. Nanti kita akan rebus. Ini sudah dihidupkan juga kompornya. Kita akan rebus sampai mendidih ya. Apabila sudah mendidih, kita bisa diamkan dan dinginkan terlebih dahulu atau hangat-hangat kuku, baru kita tambahkan madu. 1 sendok saja madunya ya. Jadi kenapa harus pakai madu? Madu itu untuk mengencerkan dahak di saat kita sedang batuk ya. Kemudian kenapa harus sirih? Kenapa tidak yang lain? Karena sirih ini mempunyai kandungan antioksidan dan antimikroba yang sangat tinggi. Jadi sangat baik untuk membunuh kuman-kuman yang ada di paru-paru kita. Jadi dengan kita mengkonsumsi sirih merah ini 2 kali sehari, pagi dan malam hari sebelum tidur ya, itu artinya kita sedang membersihkan paru-paru kita. Apabila paru-paru kita bersih, maka kita terbebas dari batuk, terbebas dari napas yang sesak, napas yang pendek, napas yang cepat capek. Jadi sahabat sehat bisa menggunakan sirih merah ini untuk kesehatan paru-paru sahabat sehat semua. Oke sahabat sehat, demikian tips Bunda kali ini. Semoga bermanfaat. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam sayang dari Bunda untuk sahabat sehat semua.